Tesi Veloso pagkakonsehal, ibalik ta siya. 26 sa balota, Konsehal Veloso. Matinabangon siya, maluluyon sa katawhan. 26 sa balota, Tesi Veloso. Tesi Veloso pagkakonsehal, ibalik ta siya. 26 sa balota, Konsehal Veloso. Nagpalambo sa panglawas, ang tingog sa kababayenan. 26 sa balota, Tesi Veloso. Sa pagkakonsehal, Tesi Veloso na ta. Sa pagkakonsehal, Tesi Veloso na ta. Ika-26 sa balota, Konsehal Veloso, mga higala. Sa pagkakonsehal, Tesi Veloso na ta. Sa pagkakonsehal, Tesi Veloso na ta. Ika-26 sa balota, pagkakonsehal, Tesi Veloso na.